Tebo kaijon leader aku kan company. Tahu aku punya sekarang ini nongrai, dah nongrai, madam. Teibo video kam tongmani kai abo jotono delete ngai thangmai kya aban bagai nakasano sono video nok sinai teibo jini borong manang sar songgok samani video kaisa tongmani delete ngai thangmai kya benoro video nai chungdi hake borok khorok ke borok yakan ko joto yapa khorok maya na phari jang joto palke yapa khorok maya nai tini noglai khayang sing borok nam tini khata hamai ke joto khata purbe ke tini khaja chokte borok mala phari tebo khata le yapa khorok wei sing borok nam chamaya na Kini shal medam senang, balik kita sampai sampai bahasa kami lagi. Jatuh hari apa kalau lainnya? Hari kita kini shal senang, balik desa borong ni atuk thaya asunan bagi borong koyo. borong ni atuk thaya desa atuk Nota na yata khorok lagi. Kini sabi musukan ibu titino. Kini kondok salo kini pandang tengi thangai nai. Hake kini har suno megam suno pena kena hamai. Kini pandang bagi